Mais donc, moi, je me pose une question. Est-ce que la démocratie sera compatible avec l'écologie dans le futur? Vous allez encore plus loin, vous. Hein. C'est-à-dire Oui, que si on impose je ça au pense, peuple, oui, j'ai développé ça dans mon dernier ouvrage. Je pense qu'on aura besoin d'un certain dirigisme économique. En tout cas, d'avoir un partenariat secteur privé et État pour s'assurer que les visions sont convergentes. Parce que croire qu'un capitalisme qui est non pas immoral, amoral, mais qui existe par le fait d'exister, va lui-même s'autodiscipliner pour récupérer le dommage à la nature, ça c'est une vision totale. Et je m'insurge contre les personnes qui disent oui, mais il y aura une solution technologique. Bien sûr, il y a des solutions technologiques. Mais aujourd'hui, pour reconstituer, pour éliminer une tonne de CO2, ça coûte 600 €. C'est-à-dire à peu près 6 fois le prix de l'imposition qu'on veut mettre aux frontières. Donc ça veut dire qu'on n'est pas du tout dans cette logique aujourd'hui. Vous êtes d'accord avec ça, Drigo? C'est assez intéressant parce que M. Coleman donc, parle de la nécessité d'une forme de dirigisme qu'il oppose à la démocratie. C'est le titre de mon ouvrage. Quand je parle de l'écologisme, nouveau totalitarisme, évidemment, dirigisme, c'est moins fort que totalitarisme. Alors il y a d'autres auteurs, M. Coleman n'est pas le premier, il s'inscrit dans une démarche assez cohérente de ce point de vue-là. On peut dire que le fondateur... Bon, même si on va quand même un petit peu nuancer ce qui est dit, c'est pas exactement la même chose. On parle vraiment de totalitarisme comme de l'écologisme, là où Bruno Coleman nous dit plutôt que malheureusement des décisions doivent être aussi implémentées directement. Mais vous avez raison de faire cette nuance, et c'est tout à fait vrai. Ceci dit, il y a une tradition, on peut dire que le fondateur de l'écologisme contemporain, c'est Hans Jonas, qui est un auteur allemand, et qui lui en appelait à l'instauration d'une dictature écologiste. Un peu